مرحبا بكم. إن في هذا الفيديو غادي نمشيو للصفحة 50 باش نشوفو الحصة ديال لا كونجيغيزون. إذن أول حصة في الوحدة الثانية تحت عنوان لو بريزون دو لانديكاتيف دي فيرب دو تخوازيام جروب. إذن نشوفو لي فيرب دو تخوازيام جروب في لو بريزون دو لانديكاتيف. نتمنى تركزوا معايا شوية باش تفهموا، حيت هاد لي فيرب دو تخوازيام جروب ماشي بحال لي فيرب دو بروميير جروب أو دو دوزيام جروب. إن غننتقلوا للفقرة ديال جوبسيرفي جو ديكوفر مع نص الانطلاق. دونك عندنا واحد التكست نقراو. دونك chaque matin je vais à l'école, j'apprends à lire, à écrire et à compter. Pendant la récréation, je me rends à l'espace jeu pour passer de bons moments avec mes camarades. À midi, je reviens à la maison. Le soir, je fais mes devoirs. مزيان، إن كان هذا هو النص. دونك شاك ماتان يعني كل صباح جو في ليكول أذهب إلى المدرسة. جابخون أ لير أتعلم القراءة. أيكخيغ إي أكونتي والكتابة والحساب. بوندون لا ريكرياسيون أثناء الاستراحة جو مو رون أ ليسباس جو بور باسي دو بون مومون أفيك مي كاماراد. يعني في الاستراحة كنمشي للفضاء ديال اللعب لكي أقضي أوقاتا ممتعة مع أصدقائي. أميدي يعني في الزوال جو reviens à la maison أعود إلى المنزل. لو soir je fais mes devoirs وفي المساء أقوم بواجباتي. Donc la première question, combien y a-t-il de phrases dans le texte؟ كم عدد الجمل في النص؟ Donc كنعرفوا بأن la phrase commence par un majuscule et se termine par un point. Donc غادي نحاولوا نلقاو لي فراز ديال هذا النص. دونك عندنا لا فراز الاولى كتبدا بشاك وكتسالى بليكول، والجمله الثانيه كتبدا بجابخون وكتسالى اكونتي، اي لا تروزيام كتبدا بوندون كتسالى امي كاماراد، اي والاخيره لا ديرنيير كتبدا باميدي وكتسالى اميزون. بليتو كاينه واحده اخرى سانكيام، لا سانكيام فراز كتبدا بلو سوار وكتسالى بمي. Donc il y a 5 phrases dans ce texte. Il y a 5 phrases. Deuxième question. Quel est le temps de chaque verbe? Passé, présent ou futur. يعني شنو هو الزمن ديال الأفعال اللي عندنا في هذا النص؟ واش هو الماضي passé ولا لو présent الحاضر ولا لو futur يعني المستقبل. Donc لاحظتوا donc chaque matin je vais à l'école, hein, j'apprends à lire, à écrire, à compter. Je me rends à l'espace. Je reviens à la maison. Je fais mes devoirs. Donc, le temps de chaque verbe ici, c'est le présent. Donc, le présent. La rubrique dit je manipule et je réfléchis. Donc, relève le verbe conjugué dans chaque phrase et indique son infinitif. Il قالنا le verbe المصرف في كل جمله. دونك عندنا 5 فراز قلنا، كل جمله نلقاو فيها الفيرب ديالها ونعطيو لانفينيتيف ديالو يعني الاصل ديال هذا الفعل قبل ما نصرفوه. دونك بالنسبه لا بروميير فراز chaque matin je vais à l'école. donc le verbe هو v. donc v هنا c'est le verbe aller, c'est le verbe aller. donc je vais à l'école, c'est le verbe aller. Puis la deuxième phrase, j'apprends à lire, à écrire et à compter. Donc le verbe هو apprend. Apprend ou l'infinitif ديالو هو apprendre. ثم الجملة الثالثة عندنا pendant la récréation, je me rends à l'espace jeu pour passer de bons moments avec mes camarades. Donc le verbe هنا هو me rend. Donc c'est un verbe pronominal. Donc son infinitif هو se rendre. يعني قبل ما نصرفو كيكون se rendre. Puis la quatrième phrase, à midi, je reviens à la maison. Donc on a le verbe revient. Son infinitif, c'est revenir. La dernière phrase, le soir, je fais mes devoirs. Donc le verbe, c'est fait. L'infinitif dialo faire. Donc on a 5 verbes dans ce texte. Deuxième question, à quel groupe appartiennent ces verbes? يعني هاد الأفعال اش من مجموعة كينتميو؟ واش le premier groupe ou le deuxième groupe ou le troisième groupe.
دونك كما عندنا في العنوان كتشوفوا بان غادي نشوفوا لي فيرب دو troisième groupe. دونك هاد لي فيرب هادو سو سون دي فيرب دو troisième groupe. غادي يقول لي شي واحد لو فيرب الي راه كيتسالى ب او ار، ولكن واخا كيتسالى ب او ار كيتحسب على troisième groupe. مزيان. دونك troisième question, à quel temps ces verbes sont-ils conjugués et à quelle personne؟ يعني شنو هو الزمن ديال التصريف ديال هاد الافعال وشنو هو الضمير اللي مصرف معاه، يعني لا بيرسون الضمير، واش جو ولا tu ولا elle etc. دونك بالنسبه لو طون سي لو بريزون دو لانديكاتيف. دونك لو بريزون دو لانديكاتيف يعني في الحاضر، يعني هاد الافعال مصرفه في المضارع. بالنسبه لا بيرسون هي لا بيرسون جو، يعني مصرفين مع لو برونون بيرسونيل جو. كتلاحظوا je vais, j'apprends, je me rends, je reviens, je fais. Donc avec la personne je. Quatrième question. Ces verbes gardent-ils toujours le même radical? Donc واش هاد الافعال عندهم نفس الراديكال مع الانفينيتيف ديالهم، يعني واش حافظوا على الجزء الاساسي في لو فيرب؟ دونك غادي تلاحظوا بان سي نو. كتلاحظوا بان في الاصل ديالو هو الي، دونك il a changé le radical. apprendre دونك ولات apprend. دونك كتلاحظوا بان ار او مشات دونك اختفت، دونك نفس الشيء. كذلك se rendre donc il a changé le radical. revenir il a changé aussi le radical. Et faire il a changé aussi le radical. Question 5. Ces verbes ont-ils toujours la même terminaison؟ يعني هاد الأفعال واش احتفظوا كاملين بنفس لا terminaison في النهاية، يعني واش كتسلاو بالميم terminaison؟ Alors la réponse على هاد الجواب غادي نقولوا non, les verbes ne gardent pas la même terminaison. La question numéro 6. Redis le texte en remplaçant je par nous. Que remarques-tu؟ دونك غادي نعاودو نقراو التكست ونعوضو بجو بنو، نبدلو لا بيرسون وغنشوفو اش غيوقع. دونك غادي نعاودو نقراو التكست. دونك chaque matin nous allons à l'école. Donc je vais غتولي nous allons à l'école. nous apprenons à lire, à écrire et à compter. Pendant la récréation, nous nous rendons à l'espace jeu pour passer de bons moments avec nos camarades. Bien sûr, غادي تبدلوا هذا ماشي مهم، ما يهمناش هنا. À midi, nous revenons à la maison. Le soir, nous faisons nos devoirs. دونك هذا هما التغييرات اللي غادي يوقعوا. حنا كيهمونا ان التغييرات اللي كيوقعوا على لي فيرب. دونك لا رومارك اللي درناها بان هاد لي تيرمينيزون اون شونجي. دونك لي تيرمينيزون اون شونجي يعني النهايات ديال الفعل تبدلات على داك الشيء قلنا في لا كيستيون 5. قلنا que les terminaisons ne gardent, ou bien les verbes ne gardent pas les mêmes terminaisons. 7. سؤال 7. refais la même chose avec d'autres personnes, elle, il, vous, etc. دونك غادي تعاود دير نفس الطريقه، تشونجي يعني جو تشونجيها ب elle puis تشونجيها ب vous، وغتلاحظ التغييرات اللي غادي يوقعوا. دونك الا درنا elle ديال فيمينا بحال elle ديال ماسكولين بالنسبه للفيرب ما عندهم les mêmes terminaisons، يعني ما كاينش مشكل. Donc chaque matin elle va à l'école, elle apprend à lire, à écrire et à compter. Donc كتلاحظوا بان elle قلنا elle va، donc le verbe changer les terminaisons. elle apprend، donc انا apprend غادي تبدل حتى هي التيرمينيزون، يعني غادي تحيد هذيك الاس. pendant la récréation il se rend، كتلاحظوا كانت je me rends غتولي il se rend، غادي تحيد كذلك الاس ديال التيرمينيزون. à midi il revient، دونك كتلاحظوا بان il revient يعني عندها تي في لا فان، يعني في لا تيرمينيزون. دونك il revient à la maison. le soir elle fait ses devoirs، دونك fait كذلك تي à la fin. دونك نفس الشيء غنديروه مع vous. دونك
chaque matin vous allez à l'école, donc je vais ou vous allez, vous apprenez à lire, à écrire et à compter. Pendant la récréation, vous vous rendez à l'espace jeu pour passer de bons moments avec vos camarades. À midi, vous revenez à la maison. Le soir, vous faites vos devoirs. Donc كتلاحظوا بأن les terminaisons ديال le verbe تبدلوا كذلك. Donc فوقاش ما بدلنا la personne, les terminaisons changent. غنمشيو je retiens. Donc au présent de l'indicatif, les verbes du troisième groupe n'ont pas toujours les mêmes terminaisons. إذن هادشي اللي قلنا بأن les verbes du troisième groupe في le présent de l'indicatif ما عندهمش les mêmes terminaisons، يعني ما عندهمش نفس النهايات. دونك كتلقى مجموعة من الأفعال كل واحد و لي تيرمينيزون ديالو. مثلا عندنا لانفينيتيف ديال لي فيرب اون اي ار، تيرمينيزون مثلا كاين اللي كيتسالى ب اس اس تي او ان اس او زد او ان تي، كاين اللي عندهم اس او اس او او ان اس او زد او ان تي، وكاين لي فيرب اون دي ار او باغ اكزومبل. دونك كاين بزاف، خدينا فقط بعض الامثله فقط لان ما نقدروش نديروهم كاملين. دونك لي فيرب اون دي ار او كاين اللي عنده في لي تيرمينيزون ديالو اس اس دي او ان اس او زد او ان تي، وعطاونا دي زيكزامبل هنا. مثلا لي فيرب دو اون اي ار اللي عندهم اس اس تي او ان اس او زد او ان تي، عطاونا ليكزامبل ديال سورتير. دونك سورتير كنقول جو سور، كتلاحظوا اس، tu sors اس، il sort t، il sort ديال الفيمينان t. Nous sortons au NS, vous sortez au Z, ils sortent ENT, elles sortent ENT. واحد النوع اخر يعني حتى هو كيتسالى باي ار في الانفينيتيف، ولكن كتلاحظوا بان لي تيرمينيزون ديالو بوحدو. دونك اوفغير، دونك اوفغير كنقول جوفر، كتلاحظوا او. مع جو سور كان عندي اس، مع اوفغير عندي او. دونك جوفر، tu ouvres اس. دونك لي تيرمينيزون مع او اس، في حين مع سورتير كان تيرمينيزون وهي اس. دونك تلاحظوا بان اختلفوا لي تيرمينيزون. il ouvre e, nous ouvrons au ns, vous ouvrez au z, ils ouvrent au nt. بالنسبه لي فيرب ديال دي ار او عطاونا ليكزامبل ديال فوندر. دونك كنقول جو فون اس، tu vends اس، il vend. دونك كتلاحظوا بان حيدنا اس، بقاتنا فقط دي. il vend تي كذلك. nous vendons au ns, vous vendez au z, ils vendent au nt, ils vendent au nt. Donc de nombreux verbes du troisième groupe sont irréguliers. العديد من الافعال ديال المجموعه الثالثه هي افعال غير منتظمه، يعني ما كيحافظوش بالغاديكال ولي تيرمينيزون ديالهم كيتبدلوا. دونك لو غاديكو شونج سولون لي بيرسون، يعني الغاديكال ديالهم ديال هاد لي فيرب دو troisième groupe كيتبدلوا على حساب لي بيرسون. اكزامبل aller، مثلا لو فيرب aller كنقول je vais، tu vas، elle va، nous allons، vous allez، elles vont. كتلاحظوا VAS VAIS VAS VA ثم كيتبدل كاع، كيولي allons aller ثم كيرجع VONT. عندنا كذلك vouloir. دونك كتلاحظوا je veux، tu veux، il veut، nous voulons، vous voulez، elles veulent. مع les trois premières personnes ما كاينش elle، ومع les trois dernières personnes كاين elle. donc كتلاحظوا بان الراديكال a changé. Pour les verbes pronominaux, on rajoute le pronom réfléchi qui convient devant chaque sujet. بالنسبه لي فيرب برومينو، لي فيرب برومينو كنقولوا هذيك الافعال اللي كيبداو بسو، بحال سو روندر. دونك عطاونا ليكزامبل ديال سو روندر. دونك كنقول je me rends، tu te rends، ils se rend، nous nous rendons، vous vous rendez، ils se rendent. دونك كتلاحظوا بان كتزاد لنا هذيك كتسمى برونون ريفليشي اللي كاينه باللون الاحمر. دونك بالنسبه لي فيرب دو troisième groupe ما عندهمش شي قاعده اللي كتنظمهم، دونك خصنا فقط نحفظوهم. اذا غادي نحاولوا نطبقوا هذا الشيء بعجاله باش ما نطولوش الفيديو. دونك جو مونطرين، جو رولي لو سوجي او جروب فيربال كي لوي كونفيان. دونك غادي نوصلوا الجروب فيربال مع لو سوجي اللي كيناسبو.
دونك كتلاحظوا ان vous chaque enfant nous tu elle دونك vous اذا فوقاش ما لقيت vous كنقلب على ez دونك هنا ez بالنسبه لبعض الافعال وكاين tes بالنسبه لبعض الافعال الاخرى دونك هنا vous كاين prenez soin de vos enfants donc vous prenez soin de vos enfants donc هنا le verbe prenez c'est le verbe prendre يعني l'infinitif ديالو هو prendre chaque enfant donc chaque enfant هنا ممكن نعوضوها بإل ديال singulier donc عوض ما نقولوا chaque enfant ممكن نقولوا il chaque enfant doit avoir un nom et une nationalité dès sa naissance donc chaque enfant هنا تمشي مع آخر جملة اللي هي doit avoir un nom et une nationalité هنا chaque enfant ممكن نعوضوها بإل ديال singulier nous donc nous ملي كتشوفوا nous دائما نقلبوا على ONS في لا terminaison دونك هنا التيرمينيزون ONS فين كاينه في الجمله الثانيه دونك nous venons de loin nous venons de loin يعني اتينا من بعيد دونك venons هنا c'est le verbe venir tu donc tu la pronom tu كتلاحظوا بان في لا بروميير فراز عندنا te mets au travail دونك هنا عندنا un verbe pronominal عندنا pronom réfléchi te donc كنقولوا tu te mets au travail tu te mets au travail donc le verbe l'infinitif ديالو هو se mettre puis عندنا elle ديال pluriel féminin alors la phrase الوحيده اللي بقات لنا هي on dit droit يعني هنا le verbe c'est le verbe avoir donc avoir حتى هو verbe de troisième groupe donc نقولوا ils ont des droits ils ont des droits. Deuxième exercice, j'ajoute la terminaison du présent de l'indicatif qui convient à chaque verbe. Donc, في هذا l'exercice غادي نزيدو فقط la terminaison. Donc, on a le radical, نزيدو la terminaison. On a la première phrase, à l'école, nous apprenons. Donc, on a le verbe apprendre, مع la personne nous, كنقولو nous apprenons. Donc, غادي نزيدو ONS. Nous apprenons nos droits et nos devoirs. B, les arbres perdent. Donc, on a c'est le verbe perdre. Verbe de troisième groupe donc les arbres هنا ممكن نعوضوها ب L ديال pluriel L pluriel donc غادي نزيدو ENT donc les arbres perdent leurs feuilles en automne tu prends donc tu prends c'est le verbe prendre le verbe prendre donc غادي نزيدو S donc tu prends tes médicaments à l'heure D vous répondez c'est le verbe répondre verbe de troisième groupe donc غادي نقولو vous répondez EZ à cette question. L'exercice numéro 3, je conjugue les verbes mis entre parenthèses au présent de l'indicatif. Donc, on a fait bien قوسين غادي نكونجيغيو في le présent. Donc, nous, le verbe être, chanceux. Donc, être avec nous, في le présent, كنقولوا nous sommes. Donc, nous sommes chanceux. B, tu, le verbe avoir, du devoir, à faire. Donc, le verbe avoir, كنعرفو مع tu, كنقولوا tu as. Donc, tu as du devoir à faire. Vous, le verbe faire. Donc, غادي نقولوا vous faites. وهذا من بين الأفعال اللي قلت لكم ما كياخدوش OZ مع vous. بحال faire, der, etc. Donc, كنقولوا vous faites beaucoup d'efforts pour vous aider ou bien pour aider les autres. D, les enfants, le verbe pouvoir. Donc, pouvoir, les verbes avoir. واحد النوع الافعال الفرنسيه كيتسموا لي فيرب اونوار هما اللي كيتسالاو بوار بحال بوفوار فولوار recevoir percevoir etc. دونك لي زونفون هنا عندنا لي زونفون ممكن نعوضوها ب ال ديال بلوريال يعني اي ال اس دونك انا غادي نقول لي زونفون peuvent pratiquer leur loisir ou bien leur loisir préféré. Eux, chaque dimanche tu le verbe aller. Donc, aller, tu كيولي va. Donc, tu vas au club de tennis. Donc, tu vas au club de tennis. Je m'évalue. Je conjugue les verbes mis entre parenthèses au présent de l'indicatif. Donc, نفس الشيء في هذا l'exercice غادي نكونجيغيو هاد les verbes. Tous les citoyens. Donc, tous les citoyens ممكن نعوضوها ب L ديال pluriel. Donc, tous les citoyens ont des droits et des devoirs.
B. Il, le verbe devoir. Donc, le verbe devoir, اللي قلت لكم دابا devoir. Donc, غادي نقولوا ils doivent respecter leurs devoirs. Ils doivent respecter leurs devoirs. C'est notre école, le verbe être. Notre école est équipée d'un réseau Wi-Fi. Donc notre école هنا ممكن نعوضوها بال يعني هي notre école est équipée d'un réseau Wi-Fi. D. Nous, le verbe lire, des livres sur les droits et les devoirs. Donc غادي نقولوا nous lisons, ONS, donc nous lisons des livres sur les droits et les devoirs. Ces enfants, le verbe faire, donc ces enfants, ممكن نعوضوها بإل ديال pluriel. Donc ces enfants font une bonne action, font une bonne action. Donc آخر تمرين في هذا الدرس, je conjugue les verbes au présent de l'indicatif aux personnes indiquées. Donc عندنا واحد الجدول فيه 5 verbes. Donc le verbe lire, écrire, ouvrir, se mettre et venir. كنحاول نزرب شوية حيت الفيديو طال. Donc عندنا les personnes tu, nous, vous, il. Donc بالنسبة للverbe lire كنقول tu lis, donc S. Écrire, tu écris, S كذلك. Tu ouvres, ES. Tu te mets, donc كتلاحظوا عندنا le pronom réfléchi حيت هذا verbe pronominal. Tu viens, S. Donc بالنسبة لير كنقولوا nous lisons, nous écrivons, nous ouvrons, nous nous mettons. Nous venons, nous venons. بالنسبة لفو كنقولوا vous lisez, vous écrivez, vous ouvrez, vous vomitez, hein, vous venez. بالنسبة لelle كنقول ils lisent, ils écrivent, ils ouvrent, ils se mettent, elles viennent.